Sa pasada kan mga bareta. Ika-118 anibersaryo kan pagkagadan kan 15 Martires kan Kabikulan, gigirumdumon sa Naga. Sa aga Enero 4, gigirumdumon kan syudad ni Naga ang ika-118 na pagkagadan kan 15 Martires o ang kaglimang martir kan Bicol. Sinda kinukonsiderar na martir asin heroe, huli tanagadan sinda sa pasakit kan mga Kastila, komo pigsahutan sindang rebelde asin kadamay sa mga revolusyonaryo na kalaban kan gobyernong Kastila. Ang seremonya kan pagsakat nin bandera asin pag-alay nin burak papanginota ni Alcalde John Bongat asin ni Vice Alcalde Nelson Legacion, kaibaan Philippine Army, Naga City Police Office, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Girl Scouts of the Philippines, Boy Scouts of the Philippines, asin mga Freemasons. Binadil kang Enero 4, 1897, sa Luneta ang unsing martir na sinda Reverendo Padre Gabriel Prieto, Kura Paroko kan Malinaw Albay, Reverendo Padre Severino Diaz, Padi sa Katedral Canaga, Reverendo Padre Inocencio Herrera, Maestro kan Kantor sa Katedral Canaga, Manuel P. Abelia, mayaman na hasinderong nag-erok digdi sa Naga, Domingo I. Abelia, sarong midbid na agrimensor digdi sa Naga, Camilo Jacob, sarong retratista, Tomas Prieto, sarong botikaryo, Florencio Lerma, para surat nin mga drama asin komedya, Macario Valentin, sarheto kang sereno sa Naga, Cornelio Mercado, empleyado sa obras publikas, asin Mariano Melgarejo, saruman na empleyado sa obras publikas, mantang ang apat na gadan sa pagpasakit sa laog nin presuhan o dumana na gadan sa tinapukan sa inda sa Fernando Po, sarong isla sa Aprika. Sinda Leon Hernandez, sarong mayaman na tagalibmanan Camarines Sur, nagadan sa preso igdi sa Naga. Siya ang ama ni Don Jaime Hernandez, ang kagtugdas kang University of Nueva Cáceres. Ramon Abelia, aking matuan ni Manuel Abelia na nagadan sa Fernando Po. Mariano Ordenanza, taga Naga Kamsur, na empleyado man sa obras publikas, na sintensyahan nin 20 anyos na pagkapreso alagad pigtutubod na nagadan sa sarong karsel sa Espanya, asin si Mariano Arana, taga Magaraw Camarines Sur, na nagadan man duman sa harayong lugar nin Fernando Po. Ang sa indang monumento na itugdok sa pamayo ni dating Camarines Sur Governor Julian Ocampo. Ini formal na binasbasan kang Nobyembre 30, 1923, siring man tinulod kang Department of Education na idagdagan Enero 4 bilang sarong makasaysayang aldaw kung saan nagadan ang mga Pilipinong nakipaglaban para sa katilingkasan kang nasyon. Nagpasarmanin ordinansa ang sangguniang panlungsod ni Naga para sa tamang paggamit kan Plaza 15 Martires. Kan Hunyo 24, 2008, ini naaprubahan asin nagtaonin giya sa mga syudadanos na napapasiring digdi. Ini ang resolusyon numerado 2008-47 patungkol sa plasang kinamumugtakan kang monumento kan kaglimang martir kan Kabikulan. Para sa Anagangunya News, John Reese. 835 milyones de pesos na executive budget kan gobyerno lokal kan Naga para sa taon 2015 aaprobara na kan sangguniang panglungsod. Piga-antisiparan na ang PIG sumiter na budget na nagkakantidad 834,689,694.14 pesos o halos 835 milyones pesos para sa taon 2015 kan syudad ni Naga, maaprubahan ngunya na maabot na Enero 6 taon 2015 sa primerong sesyon kan sanggunian. Ini 11% mas halangkaw kumparado sa budget kan taon 2014 na iguang 751,377,318 pesos o 751 milyones pesos. Ang projection tayo in the next 4 years, we will breach the 1 billion peso mark as sa pag-abot sa budget. So we will be joining the Billionaires Club of cities in the Philippines. Kung hiling unta kaya ang trend, medyo mga 10% to 15% ang increase kang revenues kang syudad taon-taon. And if that trend will be sustained over the next 4 years, malampas kita sa 1 billion. Iyan sa tabang kang business sector, sa tabang kang mga taga-Naga na nag-iinguwa na
maging self-reliant, magkita, magkatrabaho, because kung igwang employment, may kwarta, buhay ang pamilya, ayun man yan ang pinaka-trusta this 2015. Pero kayan, nagpaluwas ako ng executive order na ma-identify kang pagkapod na least economically resilient communities. Buot sabihin, itong mga most depressed communities. Ang criteria kayan, informal settlers, at least 10 households. Tapos ikaduwa, no stable gainful employment ang mga magurang. Kumbaga, pa-extra lang. Kaya mayong regular na income sinda para sa inda mga aki. Sa pagkakan, salud, sa edukasyon. Tapos ikatulo, mayong access to basic necessities like electricity, potable water, and sanitation, and mga CR, para po sa inda mga harong. So, sa ngunyan, may na-identify na kaming saro, and we will continue to identify in the next month or two, then make direct interventions sa salud, kumbaga tabangan na kang rekursos kang syudad sa salud, nutrisyon, edukasyon, livelihood diyan sa apat na bagay na yan. Tangarig magkaigwatulos ning transformation ang sa indang mga lugar, maging kumbaga magkaigwas inda ning kita para sa indang pamilya. Sa entrevista kay City Budget Officer Francisco Mendoza, pinagsaysay kaini ang naging proseso as in ang iba pang detalye sa nasabing budget. Si budget natapos na si producer kang Committee on Appropriations. Diyan po paapod si mga hepe kang kada departamento kasi based naman sa executive budget na pinagsumitor ni Mayor sa Sangguniang Panlungsod. Pinagapot sindan sa mga programa, si plano, anong mahaman sa 2015. And based on the presentation, may mga pigimo recommendation ang Committee on Appropriation. Halimbawa, mga adjustments sa amounts. Pero di sila pwedeng magdagdag sa total amount ng budget. Dayan authority ng alkalde. Pwede sila mag-reduce. Anyway, after 2 months of budget hearing, natapos na po. As in, igwang mga dikit na adjustments based naman sa mga recommendations man ka mga hepe. Sila ka mga members kang Appropriations Committee. Pinag-prepare po kang opisina may si mga nasabing changes. Piga-presentar mi man sa Office of the City Mayor. Dapat kaya may blessing ang alkalde bago ibalik sa sanggunian. So ito po present na sa plenary. Alagad ang sa tuyang sanggunian, contrary sa mga report, na dinhulita ubos ko na ubos, garo stamping pa, dahil po. Ito pong submitted na adjusted executive budget, piga-adalan po ninda, as in iyan will be subject for plenary deliberation sa first session sa 2015. Si Konsehal Gabriel Bordado Jr. na iyuman ang chairman kan Committee on Appropriations, maawot na maaprubahan na kan konseho ang nasabing budget sa maabot na Enero 6. Ikahalata pa po ang approval kaneo. Tinapos na po ang Committee on Appropriations ang series of hearings as early as December 18. But we had some problems with the printing of the documents. Sa parte po yan kang budget office. So we decided na pagka-imprenta kang mga dokumento, tawananing mga kopya ang gabos ng mga miyembro kang Sangguniang Panglungsod, pati na po si Alkalde John Bungat, asin si Vice Mayor Nelson Ligacion, tangani pong mapag-adala na maray ang budget for 2015. And we will be tackling the budget on January 6, the first regular session of the Sangguniang Panglungsod for 2015. And hopefully, dahil awad-awad na panahon ang itinauta sa mga miyembro kang Sangguniang Panglungsod, maadalan po rin ng maray, item by item,
ang budget na iniyo. Nag-aabot po ang satuyang proposed budget na taos na muya ni Mayor John Bongat sa more than 830 million pesos. And sa muya pong piglalaom na magiging marayrahay ang paglaog po kaniyo sa sangguniang panglungsod, ning hulit inabot po kami ning sobra sa sarong bulan sa pag-adal, pag-ibalwar kang nasabi ng budget. We started as early as November 3rd and we wound up the evaluation of the budgets of all the departments and offices on December 18. So talagang halawig na panahon, and ako po nagkapasalamat sa mga miyembro kang Committee on Appropriations na nag-iba sa muya tanganing tapuson iniyong pag-ibalwar kang budget na pigsubmit po kang Executive Office. And yaon po nakafocus sa budget na yan ang kauswagan na naman kan Syudad ning Naga. Para sa Nagangunya News, RV Osma. Sa tahaw kan malain na panahon, aldaw ni Rizal, ginirumdom kan mga Nagenyo. Bilang pagtaonin onra asin pagsalingoy sa saro sa mga heroe nasyonal kan Pilipinas, liwat na namang ipigsagibo sa syudad ni Naga ang taunang paggirumdom kan pagkamartir ni Dr. Jose Rizal. Para sa ika-118 na anibersaryo kainingon niya na taon, nagsagibo nin tradisyonal na flag raising ceremony as in wreath-laying ceremony sa pangenot ni Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Legacion, mga konsehal as in opisyales kang Knights of Rizal. Presente man ang mga staff as in miyembros kan Philippine Army, Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Girl Scouts of the Philippines, Boy Scouts of the Philippines, as in Freemasons na kung sain midbid na miyembro si Rizal. Ginibo man ang 21 gun salute o 3 volley fire kan 9th Infantry Division kan Philippine Army bilang pagtaonin pinakahalangkaw na onra sa heroe na pigmimirar bilang First Filipino. Dalawa pong rason kung bakit nandito tayo sa plasang ito. First, we celebrate. Second, we commemorate. Or rather, first we commemorate, second, we celebrate. 128 years ago today, on December 30, 1896, Jose Rizal, our national hero, died for our country. He did not only die for our country, he died for the future of our country. He died for the next generation and the next. Sa nasambit man na okasyon, pigsaysay ni dating Huwes Eufronio K. Maristela kung taano si Rizal dapat a national hero. At the expense of the town people. This was the first monument of Rizal ever built in the Philippines and still exists today. Contributed tremendously to the formation of Filipino nationality, we shall have no hesitation in choosing Rizal's Dolly Tangere, published in Berlin in 1887. Sa istorya kang Pilipinas, ang Rizal Day enot na isinelebrar kang Disyembre 30, 1898 sa panahon ni dating Presidente Emilio Aguinaldo. Ini kinonsiderar bilang national holiday bilang pagirumdom kay Rizal asin sa mga Pilipinong biktima kang gobyernong Kastila. Sa pagpautob kan Akta Republika Numerado 229, an aldaw ni Rizal sarong espesyal na aldaw kung sain ipigbabawal an pagbulang, karera nin mga kabayo, siring man an kawat na hay-alay. Sa lema na ini nag-uobliganin pag-half-mast kang bandera kang Pilipinas sa gabos na establishmento sa bilog na nasyon. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Pagpalangkaw ning presyo sa singil nin tubig sa Metro Naga, pinahimutikan kan Metropolitan Naga Water District. Sa pag-abot kang bagong taon, makakalaom ang mga konsumidores digdi sa siyudad ni Naga na dai malangkaw ang presyo sa singil sa tubig. Ini base sa entrevista kay Operation and Maintenance Division Manager Cesar Federizon kan MNWD.
Actually, ini yung paabot na December 30, 31 hanggang pitsa 4 bakasyon na talaga. So, makaming bill collection kayan. Now, kung may mga due date, kamo niya na pitsa 30, 31. Kung may due date man dyan, pitsa 5 na magbarayan. Tulos, tangarig, dahil siya ma-penalize. Kaya arganin mo niyan, sa mga nag-due date niya kan December 23, 24, mo niya nagbabarayad talagang tambak siya naman. Mentras kaini, pinapaabot kan MNWD na opisina dai masingil nin mga collection bills poon sa Disyembre 30 sa Good Enero 4. Pigiinggan niyarman kang MNWD sa mga konsumidores na syertohon na sa Enero 5 tulos makabayad sinda tanganing dai matawan nin penalty charges. 2015 so pa na papag-urulayan kung magkakego ni water rate increase, but sa iling ko gabos man kayang pigigibo kan district na in case na magkakego ni water rate increase dakol kaming prosesong pigaagihan. May mga panahon nga ni kato na pag-agad mining rate increase 1 year bago na-approve. Dakol yung pigaagihan talaga. Si Joseph Baldimor kan Concepcion Pequeña, saro sa mga konsumidores na naglamag sa halabang pila pa, makabayad na bago pa matapos ang taon. Sir, ano kaya ning hinahabol mo lang sa baka after due date kaya may may additional payment? Ano na sa due date mo po? 30 garo yan, 29 ang due date. Ngunyan Kaya sa kayo may na yan, may charge na yan. Para sa Nagangunya News, RV Osma. Mga negosyante sa siyudad ng Naga, positibo ang pagtanaw sa taon 2015. Magiging mauswag asin progresibo sa lado kan mga negosyo ang pinagaandamanan digdi sa siyudad ni Naga ngunya na taon 2015. Sa pahayag ni Alcalde John Bongat, sinabi kaini na ang siyudad ni Naga iyusubuot na pinagmimirar na commercial asin shopping center kan bilog na reyong Bicol. Well, ang Naga kaya baga position tang we have actually positioned Naga for quite a time already as the commercial and shopping center of the Bicol region. So this 2014 iguanang patapos diyan na sarong bagong hypermart mall yang Gaisano. Sa 2015 may mga pig-acquire na ang Robinsons, public knowledge naman yan. Tapos ang Star Mall kang sadirian kang Camellia. So ini ang salado kang business, pati itong business process outsourcing padagos na nag-expand dito sa Satoyan Syudad. In fact, kaya iinaugural lang kang 5-story tan building diyan sa CBD2 para sa IBM and Concentrix. As in gulpi pang BPO firms na nag-i-inquiry dito sa Satoyan Syudad. Pasalamat kita takang 2013 nakabalik kaya ang syudad ng Naga as one of the next wave cities in the Philippines when it comes to information technology and BPO. So iyan ang kumbaga we're reaping the fruits of all the hard work kang mga pag-iriba sa City Hall para maka-imbitar kita ni mga investments dito sa Satoyan Syudad. Base sa entrevista kay Investment Promotions Officer as in Acting Peso Manager Ruel Oliver, pinagsaysay kaini na positibo ang magiging kamugtakan kan mga business process outsourcing, commercial networks asin ang tourism industry. Iinit na init, Happy New Year. Kung ang kaputan ang investment prospects sa Naga for the year 2015. Sa sailing ko mas rosy ang projections ta next year. Sisiguro ilingon ta itong mga priorities. Inot na inot baga
ang piglalakaw kang lokal na gobyerno na mag-investig diyo ining mga business process outsourcing companies. By 2015 we will see expansion inda. Ngunyan igwa kitang tulo ang saro digdiyo ang pinakain pagka si IBM, Concentrix, Sinstellar. Igwa na kaming kinakaulay sa investment board ng mga new players. Hopefully mangyari iniyo by next year. As in itong mga yaraon ng ngunyan are up for expansion. By starting January of next year, itong building ni kang IBM na 5 stories will mamapo na dyan ang construction. As in naiiling ta nag-expand itong mga ibang BPO companies tabi digdiyo sa Naga. Ang saro siguro pang ang naiiling tang mangyayari itong sarong priority tabaga ini yung commercial complexes. So nababaritaan na nga ni Kang Gabos na ang Gaisano, ang target kaya magpuon by February of 2015. Pero bukod dyan, igwa pa kitang ibang yaon sa pipeline. Sige, pag kinaulay itang akto, sa sailing ko mamamasabi man sinda na nagdadakol ang oportunidad ta sa tourism. So we expect more tourism investments in 2015 onwards. Para sa Naga Ngunya News, RV Osma.